Цундела вайна масал хила везаш мила ву хаьий шуна? ФирӀавни масал зуламхошна далийна ду АллахӀ Дала. Зуламхошна далийна ду, царах тера ма хила бо, шайн хьехам хила бохуш дуй. Хьехам хилийтархьама, зуламхошна церан гӀуллакх гена ца доьдий, цундела муха элира ФирӀавно иза аьллачу хенахьа, АллахӀ Дала хӀун элира: «وما كيد الكافرين إلا في ضلال», ма элира. Церан мекарло ша тиларча гӀатина дӀа ма еккхира. Оцу меттехь генавала ма волавеллехьа, АллахӀ Дала ша цунна мекарло хьаькхина дӀа ма еккхира боху АллахӀ Дала. Иза суннат ду, иза а суннат ду. Зуламхо тӀех сов гена ма ваьлла, АллахӀ Дала хьокху дӀавоккхуш ву иза, шен ницкъаца. Ша чӀогӀа ву бохуш долу хӀуманца, ша дозалла деш долу хӀума дуй, цу агӀор дӀавоккхуш ву иза массо а хенахьа. Намруз муха ваьккхинера, масалан, чуьркаца мер чу яхана, масалан, ша шен коьртах пенах, корта пенах бетташ. Хьехам ца хуьлу-кх царна. Хьехам ца хуьлу-кх царна иштта хӀуманчех. ТӀаккха иза ФирӀавн, «هذه الأنهار تجري من تحتي» бохуш дуй, яра татолаш суна тӀе лолла лелаш ма ду, ас лелийча ма ду, яра татолаш бохуша, Ниллаца дозалла дина, оцу хи чу вахийтира АллахӀ Дала ФирӀавн. Тахана оцу метта Ӏилла шу шуна ша ма вара дуй, АллахӀ Дала масалан витан. Массо а зуламхошна кху дуьнен тӀехьа хир болуш болу зуламхошна АллахӀ Дала масалан витан ву шуна Ӏилша. Цундела АллахӀ Дала ма боху: «فأخذه الله نكال الآخرة والأولى». Ну, дӀаоьцучу хенахь чӀогӀа вон ма ийцира ша иза дӀа. ДӀаоьцучу хенахьа тӀаьхьа тӀебогӀур болчарна а, хьалха дӀабаханчарна а масал хуьлуьйтуша, дуьненна а, эхартана а масал хуьлуьйтуш дӀаийцира ша иза боху АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча иза гена ца доьду иза. Зуламхоша хьалха гена доьдуш дац иза. Цунна чаккхе ю, хӀора хӀуманна а шен чаккхе ю. Цунна а шен бахьанаш гӀуьттуш ду. ТӀаккха и бахьанаш АллахӀ Дала вайна тӀедиркан ду. И бахьанаш вай ца леладича ца довлуш бахьанаш ду уьш. Цундела вайга ца далаш дерг де ца боху АллахӀ Дала, амма вайга далаш дерг дан дезаш ду вай. Вайга далаш дерг вай ца даш Ӏай, АллахӀ Дала дӀадоккхуш дац иза. АллахӀ Дала хьуна стигалара малайкаш дӀаркитур ма даций, масалан. Хьуна дӀаркитур дац тахана малайкаш. Тахана ахь бахьана дой, тӀаккха дӀаркитур, хьуна тӀаьхьа дӀаркитур ду малайкаш. Амма дӀаркитур дац, хьуна хьалхара хьан гӀуллакх дан дӀаркитур дац.